Kaisa Bollywood jogoni news kase femani kata laga gal hinui famous wngnai Sefari Jaliwala o dunai no yakarui thangkha. Semangkha 42 bochor umar no kata laga hinui fame wngnai Sefali Jaliwala o hayung no yakarui thangkha. Kaisa koktoma kotor kase femani Bollywood jogoni. Semangkha 27 tarik ni hor ni dino bini thwimani khobor kasui femani. Semangkha bini achanak sori hamya wngma bai bono bini husband tei onyo borok khoroknwi bono hospital tlang thangmani kintu hospital o thangkhano bono thwkya hinui doctor rok gosona khai rwkha. Belai no kha khamani kaisa koktoma kase femani mo je 42 bochor umar no kata laga girl Sefali Jaliwala ni langma chokha.